Kalau lihat pesawat gini, pesawat. Lihat pesawat. Bangsat ya, Bang. Aduh. Weh, Lucu banget. kau waktu kecil potong rambut bayar 2 kali lipat nggak? Terlalu luas ini, Mas. Terlalu Orang begini ya. Mas, nggak habis-habis mas ini mas. Terlalu luas. Terlalu luas ini, Mas. Terus bayar listrik saya kok jadi mahal ya Mas ya. Terlalu nih. Pas lihat pesawat jatuh. Lucu banget. Lihat pesawat jatuh. Komedi sekali ya Allah. Pesawat jatuh. Pesawat Aduh, aduh, aduh.